Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no ob hnub rau no raug dej nyab na. Dej mas loj kawg kiag na, nej saib os, tus ntoo saum no, tus ntoo no ces mas nyab tag nrho, tag nrho puag saum lub ntsis na. Tus dej no loj tuaj kuj loj kawg kiag thiab na. Saib tam sim no nws kuj me tsawv lawm, tab sis os yog hla no ces kuj hla tsis tau taus thiab na. Tob kawg kiag. Nrog ib yawg tam sim no ntshe tuaj kho nws lub mais, tuaj kho nws lub mais diam tim no. Ces lub pob xyoob tim no na, lub pob xyoob tim no ces poob saum los tais tus dej mais thiab tej zaum kuj los me zog thiab. Dej mas nyab, thaum loj los mas tus dej no kuj loj heev na. Loj txog puag ib ntas, ib ntas zoo li siab siab puag saum no kawg kiag thiab. Kuj los tshoob tshoob tej zig liag no pob tag, tshoob tshoob zig liaj no ces kuj pob loj kawg na. Zig liaj no ces pob tag ib tog no, kuj pob loj kawg. Saib na, zig liaj no ces nyuam qhuav cuab ntiav tsheb kaus ces kaus tau xwb twb tsis tau ua thiab, nyuam qhuav cuab khaws khaws pob zeb noo na xwb ces dej loj los dej muab tshoob tag li no, dej muab tshoob puas tag li no. Tshoob puag ntawm qhov chaw uas kuv nyob nyob no no los puag pem na, kuj tshoob mus tob kawg thiab. Kuv coj nej mus saib ntawm no, dej tshoob lawv lub mais ntawm no puas na. Dej tshoob muaj zog kawg thiab na, tab sis lub mais no ces nws dhos ruaj dhau ces lub no tsis ua cas thiab. Mais kuj piam tas thiab tab sis kho tau rau lawm. Dej loj kawg thiab na, nyab puag qhov no, puag pem no, khaub khuas daj pes vog. Kuv yuav coj peb mus saib lub mais nyob rau sab nraum no. Lub rau sab nraum no ces raug dej tshoob puas na, dej tshoob ua nws tu nrho. Lub no kuj yog saib thiab tab sis paub ua cas dej tshoob tu tag na. Lub nyob rau ntawm no, nej saib dej tshoob tu tag na. Lub no kuj yog saib xi mas thiab tab sis paub ua cas dej loj loj kawg, dej tshoob ua nws tu tag, tso ib tog plam rau hauv no rau tog twg, tshoob ua nws tu tag nrho zoo li no na. Tam sim no ces ho nej txhaws tag, dej kuj los loj kawg thiab. Nyab puag ib ntav saum no, loj tag nrho lub pob zeb no los lawm ntag. Dej tshoob siab kawg thiab na, taws ces khuam siab rau puag saum no lawv muab kuj tuaj khaws taws no thiab. Dej los puag pem no los nyab puag pem no tag nrho. Kuj yog ib zog dej loj kawg kiag thiab. Nyab puag tim no, puag tim cov khaub daj daj puag tim no, ib ntav puag tim no. Los puag ntawm no ces, qhov ntawm no ces twb yog ncaim mus rau Hmoob txoj kev taug taug na, tab sis dej tseem los puag saum no tab sis thiab. Dej ntws qhov no dua puag nram no lawm, khaub mas daig txhais pes daws dua puag nram no xwb na. Dej kuj los loj kawg thiab. Nyob rau ntawm no ces kuj yog ib qho chaw siab kawg kiag. Nej saib tam sim no tus dej me ces dej nyob puag nram no na. Tab sis thaum dej loj ces dej kuj los nyab rau puag saum no, nyab khaub khuam puag hauv no, txoj kev taug ces nyob rau pem cov nrom ntsuab ntsuab pem no pem toj li xwb. Txoj kev kub fab thiab sis dej kuj nyab loj kawg, nyab puag hauv tej no tag nrho lawm na.